цъититы дӕлфӕдтӕм райдзаст ӕрдузы абузынц суадӕттӕ. Адӕмӕн, мӕргътӕн, бӕлӕстӕн сӕттынц сӕ дойны. Фӕлмӕн зарӕгӕй рӕвдауынц уарзӕтты. Кӕд-иу комы сты, кӕд-иу цъитийы рӕбынӕй гуырынц, уӕддӕр сӕ алкӕмӕн дӕр йӕхи хъӕлӕс ис. Алкӕцыйы дон дӕр ӕндӕр ад кӕны, алчидӕр сӕ Теркмӕ хицӕн фӕндагыл цӕуы. Фӕлӕ иуахӕмы мылазон мигътӕ ӕртыгуыр сты арвыл, стӕй тӕркъӕвда ныссӕххӕтт кодта. Фӕкъӕртт сты хӕхты тугдадзинтӕ. Цъити йӕхи нал баурӕдта ӕмӕ нӕргӕ-уыраугӕ рацыди комыл. Йӕ хъӕлӕсы ахаста къӕйты, бӕлӕсты, ӕндон къул мӕсгуыты. Суадӕтты ныххафта бындзарӕй. Сӕ бынаты цӕндтӕй баззадысты ӕдзард къӕдзӕхы фӕзгъӕртӕ. Евгъуд ӕноси ӕвдайӕймаг ӕнзти мухури рацудӕй киунугӕ «Хорзӕй баззай, Ир». Автор Иристони адӕмон поэт Хъодзати Ӕхсар ӕрӕмбурд кодта Фидибӕсти устур тугъди ка фӕммардӕй, ечи зингхуст финсгути уадзимистӕ, ӕмдзӕвгутӕ, радзурдтӕ, финстӕгутӕ ӕма сӕ рауагъта еу кинугӕй. Сӕ хъисмӕтшин Ӕхсар баруй райдайӕни чи суадӕтти кой кодтан, уони хӕццӕ. Нӕ курдиатджын фӕсивӕды фӕндыд райгуырӕн бӕстӕйы бирӕ дзӕбӕхтӕ сӕ къухфӕллойӕ, сӕ зонды рухс, сӕ зӕрдӕйы тавсӕй бафидын. Фӕлӕ дуг афтӕ ӕрӕййӕфта. Хъысмӕт ахӕм ӕгъатыр разынд, ӕмӕ зӕрдӕйы фӕндиаг хъуыддӕгтӕй нӕ, Тугӕй фидын бахъуыд фыдӕлты зӕххы лӕггӕдтӕ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд ӕдзард фысджыты хистӕр Гутнаты Хъанымӕтыл цыд 36 азы. Сӕ тӕккӕ кӕстӕртӕ Елехъоты Мурат ӕмӕ Хайманты Георгийыл та ӕвддӕсгай азтӕ. Уыдон нӕ зыдтой ӕфсис уалдзӕджы дзыхӕй, Ирыстоны митсӕр хӕхты райдзаст ӕнгасӕй, фыййауы уадындзы хъӕлӕсӕй, зиууон хосгӕрдджыты цӕвджыты зӕллангӕй ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр зӕрдӕйы зарӕгӕй ӕвдыстой сӕ цин, сӕ зонд, сӕ хъару ӕвгъау нӕ кодтой дзыллӕйы амондӕн. Фал еууӕхӕни мӕлӕтхӕссӕг думгӕ сӕдӕвзагӕй нискъот кодта, ратахтӕй будури, истудта фурди уолӕнтӕ сӕ уорс барчитӕй ӕма сӕ ниццӕлхъ кодта айнӕги федар нихбӕл. Райдӕдта Фидибӕсти устур тугъд. Тогуарӕ никкодта ӕма фӕсевӕд хуӕрзбон загътонцӕ сӕ бийнонтӕн, сӕ уарзон кизгуттӕн, Иристонӕн. Фӕууагътонцӕ рӕстӕгмӕ сӕ фӕндуртӕ, искодтонцӕ ӕфсӕддон дарӕс ӕма рандӕнцӕ рӕстдзийнади сӕрвӕлтау лӕгӕвзарӕн тугъдмӕ. Ацыдысты залиаг калмы хъӕлӕсӕй дзыллӕйы сӕрибар байсынмӕ нӕ фӕсивӕд. Иу дӕр сӕ нал сымбӕлд йӕ фыдыуӕзӕгыл. Ӕнустӕм бафынӕй сты Уӕрӕсейы ӕмӕ Европӕйы быдырты. Бирӕтӕ дзы фесӕфтысты ӕбӕрӕгӕй сӕ ингӕныл, нал ис сӕртӕ дӕр. Сӕ зарӕг сын ӕвирхъау тыхдызӕй ӕрдӕгыл аскъуыдта, маргӕйдзаг къӕхтӕй йыл фӕцыд хӕсты уӕззау тымыгъ. Нӕ зынгхуыст лӕппуты хсӕн уыд ахӕмтӕ, 22 ӕмӕ 20 аздзыдӕй ирон литературӕмӕ мыггагмӕ цӕринаг уацмыстӕ чи бахаста, уыдонӕй иу Къостайы хъӕуккаг Калоты Хазби. Ды. Басасттӕ. Ды ӕрхаудтӕ. Ой, куыд ӕрхаудтӕ ӕнусон бӕлас! Зӕгъ-ма мын, зӕгъ-ма мын, дӕ хорзӕхӕй цы кодтай? Кӕм и дӕ хъару, дӕ ныфс? Фыдӕлтӕй нырмӕ сӕрыстыр кӕмӕй уыдтӕ, уыцы рӕсугъддзинад. Уыдис ахӕм рӕстӕг, ды дӕхимӕ сайдтай фӕндаггонты цӕстынгас. Дӕ рӕсугъд къалиутӕ бӕрзонд фӕцыдысты ӕмӕ сӕфтысты арвы цъӕхы. Ой, цы рӕстӕг уыди, цӕй рӕстӕг! Елиайы рӕхыс-иу ферттывта цӕхӕркалгӕ ӕмӕ-иу цъӕлфатау зилдухгӕнгӕ йӕхи дӕуыл ныццавта. Дӕ хъуыды дӕр нӕ кодтай, дӕ сӕр-иу сӕрыстырӕй систай, фӕстӕмӕ-иу атасыдтӕ ӕмӕ Титаны худтӕй де знӕгтыл. Ай, цӕй рӕстӕг уыди, цӕй рӕстӕг. Ныр та ӕрхаудтӕ. Ӕрфӕлдӕхт дӕ бындзарӕй ӕмӕ мӕрдон сабырдзинадимӕ мысы дӕ ивгъуыд бонтӕ. Ӕйт, Готлек, бахуд-ма! Бахуд-ма мӕ схӕц дӕхиуыл! Чи загъта мӕ фӕцис цард? Цавӕр сусу-бусугӕнаг ӕвзаг дӕ бафхӕрдта? Ма мӕ ӕнкъард кӕн. Зӕхх хъысмӕт кӕмӕн радта, уыцы уидӕгтӕ нӕ фӕиппӕрд сты сӕ бынатӕй. Уыдон цъирынц зӕххы хъаймагъ ӕмӕ дӕ уадзынц фидардзинад. Ды сулӕфдзынӕ, ды ныххуддзынӕ, дӕ хъӕлӕсы дзаг ӕмӕ дӕ дидинӕг ӕфтаудзынӕ. О, ма тӕрс, ма тӕрс, ӕфхӕрд бӕлас. Калоты Алыксандры фырт Хазби. Райгуырд 1925 фыццӕгӕм азы Захъайбайы комы. Йӕ сабибонтӕ арвыста ам. Цыди уӕлыгӕс, хосдзаутӕн уыди дондзау. Бинонтӕ ссӕдзӕм азы ралыгъдысты быдырмӕ, ӕрбынат кодтой Къостайы хъӕуы. Ам лӕппу каст фӕци авдазон скъола ӕмӕ бацыд рабфакмӕ. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын Хазби райдыдта скъолайы ма куы ахуыр кодта, уӕд. 1938 азы сси Калачы паддзахадон университеты студент, ахуыр кодта уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы факультеты. Иу семестры фӕстӕ раивта Цӕгат Ирыстоны педагогон институтмӕ. Фӕстаг курсы студент уыд, афтӕмӕй Хазби 1945 азы августы ацыд хӕстмӕ. Афӕдзы бӕрц ахуыр кодта Сталинграды областы Камышины танкистты скъолайы. Райста кӕстӕр лейтенанты цин. 1942 азы октябрӕй фӕстӕмӕ уӕд хӕцӕг ӕфсады танк Т-34-йы командир. 1943 азы офицер Калоты Хазби йӕ цард нывонӕн ӕрхаста бӕсты сӕрвӕлтау. Курскы сырхзынг къӕлӕт кӕй хуыдтой, уыцы ран знӕгтимӕ ӕвирхъау тох кӕнгӕйӕ басыгъд танчы мидӕг. Мӕйы фӕстӕ йыл хъуамӕ сыххӕст уыдаид 22 азы. Баныгӕдтой йӕ уыцы сыгъд зӕххыл, хъӕу Красная Полянайы. Хазбийӕн йӕхи бӕсты тохы быдырӕй фӕдисонау ӕрыздӕхт йӕ уаддымды фсургъ, йӕ зарӕг. Зарӕг та ахӕм у, ӕмӕ ӕрзилдзӕн ӕнустыл. Байзӕддӕгтӕн дзурдзӕн карды дзӕхстау Хазбийы цыбыр ӕмӕ нӕргӕ цардыл, йӕ кады мӕлӕтыл. Уӕд ӕнафоны цыдысты хӕстмӕ. Бӕстӕ уыд мылазон ӕмӕ тар. Мад йӕ фыртӕн растыргъы фӕдзӕхста: Ма ныууадз дзӕгъӕл дӕ фыды кард. Уый дын тохӕй рарвыста лӕварӕн. Рыст йӕ уӕлӕ хъарм туджы ртах. Ӕз дӕуыл, мӕ хур, мӕ зӕрдӕ дарын, Ды уӕлахизӕй кӕд раздӕхдзынӕ тагъд. Рӕстӕг уади, рӕстӕг маргъау тахти, Ӕмӕ ракалд бутъыро бӕлас. Мӕнӕ рудзынгыл йӕ урс сӕрмад ӕруагъта ӕмӕ дӕргъӕлвӕст фӕндагмӕ каст. Ӕмӕ чидӕр бадзуры, ӕвгъау уыд, фӕлӕ кӕд, ӕнӕвидигӕ кӕд. Рухсаг уӕд ӕна дӕ фырт, ӕрхауди ӕмӕ рарвыста мӕнӕ йӕ кард. Эй, ныхӕстӕ ныфс, мӕнӕй цӕй дардтӕ. Эй, цӕй тыхджын дӕ, зӕрдӕйы рад. О, нӕ зӕхх, цӕрынӕн мӕ ныййардтай, ӕмӕ мын дӕ ус ӕхсырӕй ратт. Мӕн дӕуыл дунейы уаг ныббаста, демӕ ахицӕн мӕ хъару нӕу. Уарзын ӕз дӕ хӕхтӕ судзгӕ уарзтӕй, Уарзын ӕз дӕ фӕйлаугӕ мӕнӕу. Уарзын, о, фӕлӕ зӕгъ-ма, нӕ дуджы ӕз нӕртон уӕйгуыты хсӕн цы дӕн? Курын, Бауадз фидар тых мӕ туджы, Ма мӕ бамбӕхс де рттиваг тӕмӕн. Мӕн хъӕуы дӕуӕй поэт хъару, Ӕмӕ ндон фӕттӕ ӕппӕт дзырдтӕн. Эй, кӕм дӕ, сӕрибар дуджы уари, Рахӕсс-ма дӕ базыртӕ мӕнӕн. Бузойти Тъохи-фурт Кермен райгурдӕй мин фарастадӕ дууин фиццаг анзи, ӕхсӕви гъӕуи. Фараст анзи ибӕл ку исӕнхӕст ӕй, уотемӕй бийнонтӕ ралигъдӕнцӕ Сурх-Дигорӕмӕ. Ами Кермен бацудӕй астӕуккаг скъоламӕ ӕма нимад адтӕй курдиатгундӕр скъоладзаутӕй еубӕл. Хуарз финста ӕмдзӕвгитӕ ӕма радзурдтӕ, дӕсни адтӕй хузӕ кӕнунмӕ. Скъолай ахур ку кодта, уӕд Кермени ӕмдзӕвгитӕ мухур кодтонцӕ газеттӕ ӕма журналти. «Социалистон Дигора», «Ногдзау», «Социалистическая Осетия» ӕма уотӕ идарддӕр. 1938 анзи ӕригон лӕхъуӕн иссӕй Цӕгат Иристони паддзахадон педагогон институти филологон факультети студент. Финста ӕмдзӕвгитӕ, пьесӕтӕ ӕма радзурдтӕ. Талингӕ тар мегъти, сау хуӕнхти циргътӕ таунцӕ римӕхсгӕ сӕхе. Зиннуй ма се хсӕнӕй ланцауи ӕнгӕсмӕ ӕносон цъӕх айнӕг цъете. Цауӕйнон риндзӕбӕл, сау лӕгӕти дуармӕ цӕхӕрбӕл фезонӕг кӕнуй. Дӕлайнӕг бӕрзбунӕй, саугурм угбӕласӕй истугмӕ хебари кӕуй. Ирӕф ӕнӕдзӕфхъу, изӕйрон уадусмӕ ӕрдзӕбӕл изолмӕ хӕссуй. Фиййаутӕн ӕ куйтӕ индзӕрӕй рӕйунцӕ, се згули уӕлхӕрдмӕ цӕуй. Мин 945 анзи уалдзӕги Кермени рарвистонцӕ Сурх ӕфсадмӕ. Тугъд ку райдӕдта, уӕд ӕ тӕккӕ цӕхӕри бахаудтӕй. Фӕстаг финстӕг ма си бийнонтӕ райстонцӕ фарӕстӕймаг июли 1945 анзи. Гъулӕггагӕн бӕгъатӕр тугъдон ӕригон поэт Бузойти Кермен Тохи фурт 1945 анзи ӕбӕрӕгӕй фесавдӕй. А фӕстаг тунтӕ сугъзӕрийнӕ хор инигулӕнӕй ӕрманивӕзта. Раурдугӕй ӕма цъӕх денгизи ку ранигъулдӕй и хонхи фӕсте. Елиса уӕддӕр уӕлиндзӕбӕл ӕ кусти сӕргъӕй нӕма истадӕй. Инатмӕ кӕсгӕй ӕнидӕнзарӕ ирауӕлдӕфӕй рахӕлеуидӕ. Нӕ зудта, мӕгур идард Карпати ӕ уарзон ботас ӕ цӕфтӕй гъӕрзгӕй ке нӕбал цудӕй адӕми тохе, мӕлгӕ ке кодта ӕ уодӕй гъазгӕй. Кедӕр издифат Ботаси зӕрдӕ ку рарӕрувта дууӕ ӕмбеси. Ку ин ратудта ӕ фӕтӕн реуӕй, ӕ федар реуӕй дууӕ ӕрхези. Ботас ма мӕгур ӕ уод ескӕй дӕр бӕргӕ ракӕсуй ӕ фалдзостӕмӕ. Ӕ тогӕйдзаг хъур исма ивазуй, бӕргӕ ма искӕсуй Кавказӕрдӕмӕ. Эх, уӕууӕй, уӕууӕй, Елиса рӕсугъд! Ботаси гъӕрзун ку игъосисӕ. Дӕ хъуримай фӕстагдӕр хатт дӕ фӕлмӕн цӕнгтӕй уӕд ӕртохисӕ. Эх, уӕууӕй, уӕууӕй, фал мӕгур Ботас, ӕ уарзон гъӕуӕй идарди ку ӕй. Фӕстагдӕр хатт мӕ хъурдохӕн кӕнуй, ӕрдӕгмардӕй дӕр ма винтмӕ бӕлгӕй. И сау базур хой хӕлеу гъӕлӕсӕй. Ӕ цӕфинзонгӕй ӕ сӕрмӕ зелуй. Уотемӕй мӕгур сӕребарӕбӕл идард Карпати Неванкӕй мӕлуй. Абайты Хъырымы фырт Бекызӕ райгуырди 1916 азы Хуссар Иры Сыбайы хъӕуы. Цалдӕр азы фӕстӕ бинонтӕ ралыгъдысты Цӕгат Ирмӕ ӕмӕ ӕрцардысты Ногиры. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын Бекызӕ райдыдта скъолайы ахуыргӕнгӕйӕ. Йӕ уацмыстӕ-иу хӕсты размӕ мыхуыры рацыдысты ирон газеттӕ ӕмӕ журналты. Рӕсугъд хӕхтӕ, нӕхи хӕхтӕ, куыд адджын у уӕ уынд! Ныллӕг коммӕ мӕм урс цъити цӕхӕркалгӕ ӕрзынд. Фӕтӕн цъити, бӕрзонд цъити, салам дын дӕттын ӕз. Уымӕл адагӕй ферттивы хӕххон дидин цъӕхдзӕст. Ам айсӕфы фӕллад лӕгӕн йӕ зындзинад, йӕ низ. О урс цъити, мӕ зарӕг мын дӕ ӕврӕгъты онг сис. Ӕмдзӕвгӕтӕй дарддӕр зӕрдӕргъӕвд лӕппу фыста музыкӕ, цагъта скрипкӕйӕ, роялӕй. Фӕсаууонмӕ ахуыр кодта Калачы педагогон скъолайы. Афтӕмӕй куыста Тырсыгомы хъӕутӕй иуы райдиан скъолайы ахуыргӕнӕгӕй, нымадтой йӕ хуыздӕр ахуыргӕнджытӕй иуыл. 1939 азы Бекызӕ ацыд Сырх Ӕфсадмӕ. 1943 азы ӕнӕбӕрӕгӕй фесӕфти хӕсты быдыры. Кӕцӕй мӕм ӕрцыди уӕлахизы ныфс? Цӕмӕн мӕ фӕхонынц хъӕбатыр? Мӕ фыссӕн, мӕ хӕлар, мӕ фӕндӕттӕ фысс, Нӕ ратдзыстӕм знагмӕ нӕ барты. Сӕрибары сӕрвӕлтау райсин мӕлӕт. Мӕ цард дӕр нывонд у мӕ Ирӕн. Цы лӕг тӕрса тохы, уый авддӕлдзӕх уӕд. Хӕстон у, ӕндон у мӕ лирӕ. Ӕрбакӕс мӕм, ме мбал, ӕппӕтӕй цӕттӕ, ӕппӕлгӕ нӕ кӕнын мӕхицӕй. Хӕстоны мӕкъуыстӕг, хӕстоны цӕнгтӕ, хъӕддыхдӕр, тыхджындӕр мӕцъисӕй. Кӕсӕм зынгхуыст лӕппуты фыстытӕ, ӕмӕ нӕ цӕстытыл уайынц ивгъуыд бонтӕ. Тохы фӕндӕгтӕ. Хӕсты размӕ сӕ алкӕмӕн дӕр уыд йӕхи нысан. Годжиты Виктор йӕ хъус тынгдӕр дардта литературон критикӕ ӕмӕ историмӕ. Хӕсты размӕ ссис историон наукӕты кандидат. Гутнаты Хъанымӕт арӕхдӕр фыста фольклор ӕмӕ литературӕзонынады тыххӕй. Биноныгӕй ӕмбырд кодта адӕмон сфӕлдыстад. Плиты Зауыр канд поэт нӕ уыди, фӕлӕ курдиатджын ахуыргонд дӕр, саккаг ын кодтой филологон наукӕты кандидаты ном. Езиты Сини, Калоты Хазби, Бузойты Кермен ӕмӕ Елехъоты Мурат ӕмдзӕвгӕтӕ фыссынӕй уӕлдай хорз арӕхстысты ныв кӕнынмӕ. Йӕ курдиат музыкӕйы рдӕм здӕхт уыди Дзӕхаты Темырхъанӕн. Абайты Бекызӕ та дӕсны уыд фӕндырӕй цӕгъдынмӕ, зарынмӕ. Цомартати Батыр фӕцалх ӕй тугъдон гъуддагбӕл. Ӕртинӕймаг ӕнзти райдайӕни ахур кӕнунмӕ бацудӕй ӕфсӕддон скъоламӕ. Ӕхе бӕгъатӕрӕй равдиста Испаний тугъди. Фӕцӕй си уӕззау цӕфтӕ. Райгурӕн бӕстӕбӕл унгӕг бонтӕ ку никкодта, уӕд Батыр ӕхсаргинӕй гъӕуай кодта нӕ сабурдзийнадӕ. Ӕ царди фӕстаг бонтӕ ба ахургӕнӕгӕй куста Фрунзей номбӕл хӕстон академий. Бӕгъатӕр афицер ӕ зунд ӕма хъауритӕ не вгъау кодта ӕригон ӕфсӕддонтӕн. Ӕ уӕззау цӕфтӕй ӕ цардӕй рахецӕн ӕй 1945 анзи. Ӕзӕнкуыст фысджытӕй бирӕтӕ литературӕйы фыццаг къахдзӕфтӕ кодтой. Чи зоны, се хсӕнӕй рацыдаиккой сӕ зард ӕгас бӕстӕйы кӕмӕн райхъуыстаид, ахӕм фысджытӕ. Фӕлӕ рагафоны сыл сӕ дуне баталынг. Сӕ курдиат ӕххӕстӕй равдисыны бон сӕ нӕ фӕци. Хӕрзӕрыгонӕй ацыди хӕсты быдырмӕ Ольгинскӕйаг Белеккаты Федыры фырт Харитон. Харитон ахуыр кодта йӕ райгуырӕн хъӕу скъолайы, фыста ӕмдзӕвгӕтӕ, пьесӕтӕ, тӕлмац кодта уырыссаг классикты уацмыстӕ дӕр. Йе мдзӕвгӕтӕ-иу мыхуыры рацыдысты республикӕйы газетты ӕмӕ журналты. Ӕз бабайӕн сау лӕппу, у мӕ дзырд ӕргом. Хъуамӕ адӕм базоной сонт риу фӕндон. Дзуры зӕрдӕ, йе та ма, сау лӕппу, кӕм дӕ? Райс дӕ къухмӕ сау хъама, ды фӕдисон дӕ. Зӕронд дуджы цӕстысындз, ног дугӕн цӕджындз. Бахъахъхъӕн дӕ сӕрибар, арӕнтӕм фӕтындз. Ӕз бабайӕн сау лӕппу, ныфсхаст ӕмӕ нӕртон. Ӕйтт нӕ фӕлтӕр размӕ цу, баскъуых нын ӕндон. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст куы райдыдта, уӕд Харитон фыссӕнгарзы бӕстӕйы къухмӕ райста хӕцӕнгарз ӕмӕ ацыд хӕцӕг ӕфсады рӕнхъытӕм. Хӕцыд Украинӕйы зӕххыл, йӕхи тынг хъӕбатырӕй равдыста. Хистӕр лейтенант ротӕйы командир Белеккаты Харитон фӕмард 1944 азы. Йӕ тохы хабӕрттӕ бӕлвырд бӕрӕгӕй зынынц йӕ фыстӕджыты. Мӕ зынаргъ мад, райс хъӕбулы саламтӕ хӕсты быдырӕй. Ӕвӕццӕгӕн, стыр тасы бацыдтӕ, знаг нӕм 100 метры онг ӕрбаввахс, зӕгъгӕ дӕм куы ныффыстон, уӕд. Фӕлӕ дзы тӕссагӕй ницы ис. Лӕг цы у, уый сын фенын кодтам. Ӕстӕм августы нын хъазуат хӕст бацайдагъ. Куыд фӕстӕмӕ тох карздӕй-карздӕр кодта, не фсӕдтӕ сарӕзтой атакӕ. Знаг нӕ састи. Уалынмӕ ӕз бардзырд райстон фашистты фидӕрттӕ басӕттыны тыххӕй. Нӕхи ныццавтам фидӕрттыл ӕмӕ сӕ фӕд-фӕдыл батыдтам. Мӕ ротӕ ныццагъта дыууын авд немыцаджы, фӕндзай немыцаджы та уацары райстам. Ноджы сӕ байстам дыууӕ минометы, ӕртӕ сармадзаны, цыппар пулеметы ӕмӕ ӕндӕр хӕстон ӕрмӕг. Уыцы тохы фӕстӕ мын саккаг кодтой уӕлдӕр хӕстон хӕрзиуӕг Александр Невскийы орден. Ӕз ӕрӕздӕхдзынӕн хъӕмӕ, ӕнӕмӕнг ӕрӕздӕхдзынӕн. Ӕнхъӕлмӕ кӕсут. Ӕз сымах нӕ ферох кӕндзынӕн, мӕ зынаргъ мад, мӕ хотӕ, мӕ чындзытӕ. Цӕрут иууылдӕр ӕнӕниз, дзӕбӕхӕй. Саламтӕ. Эй, тӕрсгӕ ма кӕнут. Уӕхи Харитон. Саукуйти Хамбийи фурт Хасан райгурдӕй Ирӕфи райони Лескени гъӕуи. Скъолай нимад адтӕй хуӕздӕр скъоладзаутӕй еуебӕл. Зӕрдӕбунӕй архайдта нӕуӕгдзаути къуари кусти. Хъӕбӕр дӕсни адтӕй фӕндурӕй цӕгъдунмӕ, адӕми зӕрдитӕ арӕх байгъӕлдзӕг кӕнидӕ хехъӕппӕресадон концертити. Авд къласи ку фӕцӕй, уӕд цубур рӕстӕг ракуста гъӕуи колхози дӕр. Эй, ме хсирф, зарӕ мӕ къохе, исзӕлланг кӕнӕ цӕрдӕг. Бацудан нур кусти тохе, ӕрӕфнайӕн нӕ теллӕг. Эх, теллӕг, теллӕг, фурзадӕй нӕ будур бунмӕ тонуй. Ӕнӕмугдӕр куд ӕставдӕй, е мах фарнӕ амонуй. Эй, ӕхсӕрф, зарӕ мӕ къохе, дессаги рӕстӕг хӕссуй. Ма фӕллайӕ кусти тохе, уӕхӕн рӕстӕг ка хуссуй. 1939 анзи Хасан рандӕй Сурхӕфсадмӕ. Адтӕй 231 бастдзийнади хецӕн батальони, 116-ӕймаг ӕхсӕг дивизий. Уалинмӕ райдӕдта Фидибӕсти устур тугъд. Нӕ бӕсти сӕрвӕлтау карз тохи цӕхӕри ка адтӕй ӕма знаги нихмӕ тохгӕнӕгӕй ӕ зинг кӕмӕн ниххустӕй, уони хӕццӕ адтӕй не мзӕххон Саукуйти Хасан дӕр. Ци уӕззау дӕ, ци тухгин дӕ. Ци федар дӕ, ци къӕдзӕх, Ци рӕуӕг дӕ, ци фӕлмӕн дӕ, Ци хӕлар дӕ, ци дзӕбӕх. Эх, ци маст дӕ, эх, ци марг дӕ, Арти содзун ӕнцондӕр. Ци адгин дӕ, ци сатӕг дӕ, Уоди хуасӕ дӕ уӕлдӕф. Елехъоты Георгийы фырт Мурат райгуырд 1924 азы Чырыстонхъӕуы. Фӕстӕдӕр йӕ бинонтӕ ралыгъдысты Дзӕуджыхъӕумӕ. Мураты фӕндыд литератор суӕвын ӕмӕ скъолайы фӕстӕ бацыд педагогон институтмӕ, фӕлӕ йын нӕ бантыст уӕлдӕр ахуырад райсын. Райдыдта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Елехъоты Мурат хӕсты дыккаг бон курдиат балӕвӕрдта, цӕмӕй йӕ арвитой фронтмӕ. Зноны студент сси хӕстон. Абон акъоппы кастӕн дӕ фыстӕг. О, мӕ уарзон, мӕ ныййарӕг мад. Эх, куы зонис, фырцинӕй куыд тыхстӕн, ӕмӕ Иры цӕстыл куыд уад. Цыма ме уӕнгтыл базыртӕ базад, Уыйау айсӕфти иу уысммӕ тох. Лӕг фыдызӕхх зӕрдӕйӕ куы уарза, уӕд йӕхи зынтӕ авӕйынц рох. Фӕлӕ сыстад ӕхсидгӕнгӕ тымыгъ, ногӕй райста йӕ сау кард адзал. Атылд карз тох уӕззау цалхау хуымыл. Оххай, цалы фӕкодта ӕдзард. Фӕлӕ сау фыдгул царӕфтыд баци, Калмау аласти мах цӕфтӕй дард. Ног та хӕсты хъӕр цадӕггай банцад. Ног та сагъӕстыл бафтыд салдат. Сисын фыстӕг, лыстӕг ӕм фӕкӕсын. У мын алкӕм ныфсы рухс, мӕ бон. О ныййарӕг мад, де стыр фӕдзӕхстӕн ӕз тырысайау дарын бӕрзонд. Хӕсты быдыры дӕр йе сфӕлдыстадон куыст нӕ уагъта Мурат. Йе мдзӕвгӕтӕ ӕмӕ плакаттӕ-иу арӕх фӕзындысты ӕфсӕддон газетты. 1943 азы ӕвдӕм ноябры Елехъоты Мурат знӕгтимӕ тохы равдыста стыр хъӕбатырдзинад, фӕлӕ йӕхӕдӕг дӕр бацарӕфтыд фашистты къухӕй Хъырымы зӕххыл. Дӕс боны фӕстӕ йыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 20 азы. Йӕ уацмыстӕ хицӕн чиныгӕй рацыдысты 1947 азы Дзӕуджыхъӕуы «За Родину», зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ. Уыцы чиныг ногӕй, ӕххӕстдӕрӕй рауагътой 1983 азы. Мӕ уатмӕ гом рудзынгӕй хъавгӕ ӕрбахылд хуры тынтыл бон. Цыма у дуне конд цъӕх авгӕй, ызгъоры цъити бынӕй дон. Мӕ рудзынгмӕ ӕвналы тала, кӕны мын мӕргъты зард лӕвар. Ӕрвитынц сыфтӕртӕ сӕ салам, сӕ цъӕх ӕрмттӕй лӕдӕрсы арв. Дӕрддзӕфӕй хосдзауты зард хъуысы, сӕууон ӕртӕхӕй нӕууыл арт. Куыд хорз у уалдзӕджы хъӕбысы куы райхъал уай. Эй, байрай цард! Хӕдӕфсарм, ӕмгарджын ӕмӕ сӕрӕн кӕстӕрӕй зыдтой ирон фысджытӕ Кочысаты Георгийы фырт Мухарбеджы. Ӕмгар дӕр ахӕм ӕмгар уыд, ӕмӕ нӕ цин, нӕ хъыг ӕмбистӕ кӕимӕ кодтам, кӕрӕдзимӕ мадызӕнӕджы цӕстӕй кӕимӕ кастыстӕм, фыссы поэт Мыртазты Барис. Ӕмӕ нал и абон. Нал и нӕ фарсмӕ, фӕлӕ нӕ зӕрдӕйы баззадис йӕ сурӕт, ӕмӕ нӕ уый хъусӕй лӕууын нӕ уадзы. Кочысаты Мухарбег райгуырд 1920 азы фыццӕгӕм майы Ольгинскӕйы хъӕуы. Авдазон скъола каст куы фӕци, уӕд бацыд педагогон техникуммӕ. Ам фӕцалх сфӕлдыстадон куыстыл дӕр. Фыццаг ӕмдзӕвгӕтӕ ныффыста 1934 азы. 1938 азы Мухарбег хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ каст фӕци техникум. Уыцы аз Бацыд Цӕгат Ирыстон паддзахадон педагогон институты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы хайадмӕ. Ам дӕр хорз ахуыр кодта, иста Къостайы стипенди. Ӕнувыдӕй архайдта институты ирон литературон къорды куысты, газеттӕ ӕмӕ журналты фӕзындысты йе мдзӕвгӕтӕ. Мӕ мастӕн ӕрӕнцайӕн нӕй. Мӕ фӕндтӕн тызмӕг у сӕ ахаст. Зӕгъут-ма, ӕмбӕлттӕ, цӕмӕй, цы карздӕр, цы фыддӕр дзырдӕй зӕгъон ӕз мӕ зӕрдӕйы сау маст. Мӕстӕлхӕд фыдхоры ӕрдонг ӕрбабырста абон нӕ бӕстӕм. Ӕгъгъӕд сын нӕ уыди ныронг ӕмӕ та сӕ бафӕндыд ног сфӕлварын тохы нӕ гӕрзтӕ. Знаг йе сӕфты дзухдӕр уыдта нӕ сӕрибар адӕмты цардӕй. Ӕмӕ нӕм кӕд худгӕ дзырдта, уӕддӕр ӕй мах тынг хорз зыдтам, кӕй ныл цӕудзӕн иу бон мӕнгардӕй. Нӕ фыдӕлтӕм иу ныхас уыд. Цӕргӕйӕ 100 азты баззад. Стыр раст ныхас у, бӕлвырд. Мӕлдзыгӕн дам йе сӕфт ӕрцыд ӕмӕ дам ыл базыртӕ разад. Мӕ цы кӕны? Кӕд афтӕ у, хорз. Кӕд сырӕзта абон лӕгмартӕ, уӕд сымах ссардзыстӕм хос, ӕз ды ӕмӕ сау топпы хос. Куы никуыуал сдзӕбӕх уой афтӕ. Ӕмбӕлттӕ, ӕрцыди рӕстӕг. Йӕ фӕстаг бон тугдзых лӕгмарӕн. Нӕ къухтӕм цӕй райсӕм гӕрзтӕ, куыд уарзӕм нӕ фыдыбӕстӕ, уый равдисӕм абоны знагӕн. Ӕмбӕлттӕ, мӕ дзырд у рӕстмӕ, фыдгулӕн йӕ бӕрзӕй сӕтдзӕни, йӕ сау рыг скӕлдзӕн хӕрдмӕ. Рӕстдзинад у мах фарс, ӕмӕ уӕлахиз дӕр мах фарс уыдзӕни. 1945 азы сентябры Мухарбег барвӕндонӕй ацыд тохы быдырмӕ. Есентукийы ӕфсӕддон скъолайы фӕстӕ Мухарбег райста лейтенанты цин ӕмӕ уыцы бонӕй фӕстӕмӕ уыдис хӕцӕг ӕфсады. 1944 азы апрелы карз хӕстыты цыдысты украинаг горӕт Ямполы. Ам йӕ хӕстонты къордимӕ знӕгты дӕрӕн кодта Кочысаты Мухарбег дӕр, фӕлӕ дзы хъӕбатырӕй фӕмард. Мыййаг, хӕсты быдыры искуы куы фӕуон мард ӕмӕ куы аскъуыйа ӕмбисыл мӕ рӕзгӕ цард. Мыййаг, куы нал фӕуон кӕронмӕ мӕ зарӕг ӕз, ӕмӕ куы бамыр уа бынтондӕр мӕ сонт хъӕлӕс. Мыййаг, куы фӕсыкк уой мӕ фӕндтӕ, мӕ рухс фӕндаг, О, курын уӕ, зынаргъ ӕмгӕрттӕ, ӕз иу хъуыддаг. Зӕгъут-иу мын, мӕ зӕронд мадӕн, куы фӕуа хӕст, Хӕсты быдыры зӕхх фӕмардтӕн, цытимӕ ӕз. Зӕгъут-иу ноджыдӕр Кавказӕн, салам мӕнӕй. Ӕцӕг хъӕбулау дӕ зӕгъ уарзтон зӕрдӕбынӕй. Хуадонти Басиати фурт Иссӕ райгурдӕй 1910 анзи Чиколайи. Гъӕуи сувӕллӕнттӕй нӕуӕгдзауи дарӕс фиццагидӕр искодта Иссӕ, фӕстӕдӕр ба адтӕй фӕскомцӕдесонти активондӕртӕй еу. Скъолай фӕсте Иссӕ бацудӕй Ленингради косӕг факультетмӕ, фӕстӕдӕр ба ахур кодта уоми электромеханикон институти. Финсун райдӕдта ӕригонӕй. Ӕ уадзимистӕ цудӕнцӕ иронау ӕма уруссаг ӕвзагбӕл, иссӕй финсгути Цӕдеси иуӕнгтӕр. 1933 анзи ӕрвист ӕрцудӕй Туркменимӕ. Уоми ниффинста радзурд «Джума». Ечи анз ба Ленингради мухургонд ӕрцудӕй ӕ фиццаг киунугӕ «Хъурани догӕ» фӕцӕй. 1934 анзи рацудӕй ӕ иннӕ роман «Устур горӕти фиццаг хай». Адӕм ин хъӕбӕр цӕмӕдесӕй кастӕнцӕ ӕ уадзимистӕмӕ. Уомӕн ӕма сӕйраг хъайтари хъисмӕти алкедӕр ӕхе уидта. Кӕркитӕ ку ниууастонцӕ, уӕдта Федарати бийнонтӕ. Сӕ къӕхтӕбӕл слӕудтӕнцӕ еугурӕй дӕр. Бӕхуӕрдун ефтигъдӕй лӕудтӕй тургъи, ӕ медӕгӕ ба Мӕхӕмӕти цумӕдан ӕма Иласи голлагӕ. Фидӕ Бола Мӕхӕмӕти хӕццӕ дзубанди кодта уӕрдуни размӕ. Айдӕ ма косе, Мӕхӕмӕт дӕумӕ ку кӕсуй, ӕрбадзурдта Бола. Илас ӕхе ратудта ӕ кӕстӕр хуӕрӕ Ганиффӕй. Ганиффӕ ин кӕугӕй ӕртӕ соми ӕ дзиппи рацавта. Мӕхӕмӕт рабадтӕй. Иласи кӕстӕр ӕнсувӕр ӕхсӕй бӕхи рахӕрцавта, но, зӕгъгӕ, цӕлхитӕ разилдӕнцӕ. Еу къуар минуттей фӕсте Бӕхуӕрдуни Мӕхӕмӕт, Илас ӕма Майрӕн гъӕунги урдугмӕ уадӕнцӕ. Сау ӕндарг хуӕнхтӕ ӕма гъӕдтӕ сӕ фӕсте кастӕнцӕ. Дес кодтонцӕ, кумӕ цӕунцӕ аци адӕм ӕнафони, зӕгъгӕ. Ирд ӕстъалутӕ фатау лӕуерунцӕ сау талинги. Дзӕгъепбарзи комӕн ӕ бӕрзонд билтӕ ӕхсӕви аууӕнттӕй кӕсунцӕ. Ӕндарг талингӕ ӕгас дуйне дӕр ӕ гъӕбеси нилхъивта. Бӕхуӕрдун цӕветтон ӕфсӕрми кӕнуй, уотӕ лигъз надбӕл уайуй ӕнӕцалхи гъӕрӕй. Илас е ргон фӕстӕмӕ хатт бадуй уӕрдуни гуфи. Гъӕу, ӕ райгурӕн гъӕу. Минкъийгай тегъти фӕсте ӕхе римӕхсуй. Федарати биццеу ма тухӕй ахӕссуй е нӕнез цӕститӕй фӕстаг тохонатӕ. Ӕваст уӕрдун фӕууӕрдугӕй, бӕх ӕ сӕпп-сӕпп фӕттагъд кодта ӕма Иласи ӕнгӕсӕй гъӕу фӕддундӕй. Фидибӕсти устур тугъд иссе ӕрӕййафта тугъдон-инженерон академий. Цалдӕр боней фӕсте рандӕй тугъдмӕ. Адтӕй ӕстай дуккаг гвардий топпӕйхсӕг штаби хецау. Ӕ бӕгъатӕрдзийнади туххӕй ин равардтонцӕ дууӕ Сурх Турусай ордени, уӕдта Сурх Стъалуй орден. 1942 анзи гвардий майор бӕгъатӕрӕй фӕммардӕй райгурӕн бӕстӕ сӕрвӕлтау. Нӕ фысджытӕй фӕцу ӕмӕ Марсуйы фӕндагыл чи ацыд, уыдон се ппӕт ацы чиныгмӕ нӕ бахаудысты. Хъуыддаг афтӕ у, ӕмӕ дзы бирӕтӕн сӕ фыстытӕ фесӕфтысты. Уый аххосӕй чиныджы не сты Сатцаты Долаты, Гозымты Хъазыбеджы, Къуыллыты Викторы, Къӕбысты Павелы, Гуытъиаты Мамаджерийы ӕмӕ иннӕты уацмыстӕ, фӕлӕ сӕ нӕмттӕ сты ӕнусмӕ мысинаг. Деси ӕфтауй адӕймаги фарнигъӕуккаг Ӕлборти Хъазмӕхӕмӕт. Е куд цӕстуарзонӕй ӕма лӕмбунӕгӕй ӕмбурд кодта нӕ ирон поэтти уадзимистӕ. Тугъди размӕ литературон гъуддагбӕл ӕновуд Хъазмӕхӕмӕт ирон газетти чидӕриддӕр ӕмдзӕвгитӕ ӕма кадӕнгитӕ уидӕ, уони ислух кӕнидӕ ӕма сӕ банихасидӕ зӕронд киунугути фӕрстӕбӕл. Ечи киунугутӕ тугъди рӕстӕги нигӕдӕй фӕллӕудтӕнцӕ Ӕлборти дзӕхӕрай бӕласи буни. Хъазмӕхӕмӕти фӕллӕйтти фӕрчи берӕ поэтти ӕмдзӕвгитӕ ӕрхъӕрттӕнцӕ мах уӕнгӕ. Нӕудӕсанздзудӕй фӕммардӕй Ӕлборти Хъазмӕхӕмӕт Сталингради бунмӕ. Хӕсты быдырӕй нал раздӕхтысты Баситы Бечыры дыууӕ фырты Дзахот ӕмӕ Дзамболат дӕр. Баситы Дзахот райгуырд 1970 азы Алагиры. Скъолайы фӕстӕ каст фӕци Цӕгат Ирыстоны кусӕг факультет, фӕстӕдӕр та бацыд педагогон институтмӕ. Сси ахуыргӕнӕг. Ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын райдыдта кусӕг факультеты ма куы ахуыр кодта, уӕд. Фыццаг хатт ын мыхуыры фӕзындысты ӕртынӕм азты. Уый фӕндыди дзыллӕйы кадӕн нӕртон лӕгау зарын, ног цардарӕзты номдзыд хъуыддагӕн йӕ гуылфы ӕххуысӕн сбӕззын. Сфедтон цырт, ӕнӕфыст цырт нӕ фӕзы. Рӕсугъд нӕу ӕвӕрд ингӕны сӕр уыд. Цыдысты адӕм фӕндагыл ерысты, ӕмӕ-иу ӕм фӕсабырдӕр сӕ цыд. Ӕрбацыд цыртмӕ урсзачъе зӕронд лӕг. Йӕ сау худ систа, фемырӕг исбон. Ӕмӕ згъордта суадӕттау йӕ мӕллӕг, йӕ мӕллӕг рустыл цӕстытӕн сӕ дон. Нӕ зоны уый ӕфсӕддоны хӕстӕгмӕ, йӕ цыртыл ном ӕмӕ мыггаг фыст нӕй. Ӕрмӕстдӕр зоны, ингӕны мыггагмӕ фынӕй кӕны хъӕбатыр гуырд, фынӕй. Хӕрзӕрыгонӕй бахауд хӕсты цырен арты Дзахоты кӕстӕр ӕфсымӕр Дзамболат. Хӕрзӕрыгонӕй бавзӕрста салдаты ӕвирхъау фыдӕбӕттӕ. Баситы Дзамболат райгуырд 1924 азы Алагиры. Фыдыбӕстӕйы хӕсты райдайӕны йыл 17 азы дӕр нӕма цыд. Хӕрзцыбыр уыд ӕрыгон поэты цардвӕндаг. Алагиры скъолайы фараст къласы каст куы фӕци, уӕд кусын райдыдта районы газеты. Нӕ райгуырӕн бӕстӕйыл уынгӕджы бонтӕ куы ныккодта, уӕд ацыд хӕсты цыренмӕ ӕмӕ хъӕбатырӕй фӕмард 1944 азы. Йӕ ныфсхастдзинад, йӕ поэтикон хъӕлӕсыуагӕй зӕрдыл ӕрлӕууын кӕны Калоты Хазбийы. Ныннӕр тыхджын хъӕлӕсӕй, ныннӕр мӕ хур, мӕ фӕндыр. Бӕрзонддӕр сис нӕ тохы бон дӕ зарӕджы хъӕлӕс. Мӕнӕн мӕ туг фӕкалди, мӕ фыцгӕ туг дӕ тӕнтыл, цӕмӕй нӕ бӕстӕм бафидон нӕртон фыртау йӕ хӕс. Ныннӕр тыхджын хъӕлӕсӕй, ныннӕр мӕ хур, мӕ фӕндыр. Ныннӕр тыхджын, куыд ӕрхъуысой нӕ быдыртӕ, нӕ хох. Ӕгъгъӕд у балцы цӕуын нӕ фыдӕлты хӕтӕнтыл. Ныббырс цӕй хӕстмӕ, сахъ фӕлтӕр, фыдыбӕстӕйыл тох. Ныннӕр тыхджын хъӕлӕсӕй, ныннӕр мӕ хур, мӕ фӕндыр. Ӕмризӕджы куыд нырриза фашистон куыйты рдонг. Ӕз ме хсаргард ныссадздзынӕн цъамары знаджы тӕнты цӕхӕркалгӕ. Ӕгъатырӕй йӕ сау фистоны онг. Ныннӕр тыхджын хъӕлӕсӕй, ныннӕр мӕ хур, мӕ фӕндыр. Бӕрзонддӕр сис нӕ тохы бон дӕ зарӕджы хъӕлӕс. Мӕнӕн мӕ туг фӕкалди, мӕ фыцгӕ туг дӕ тӕнтыл, цӕмӕй дӕуимӕ бафидон Фыдыбӕстӕн йӕ хӕс. Хъӕбатыртӕ цӕуынц ивгъуыд бонтӕй, цӕмӕй ахизой ӕнусты сӕрты, цӕмӕй сын сӕ ныхас фехъусой фӕлтӕртӕ. Уымӕн ӕмӕ фыдӕлты фарн мӕрдтӕм нӕ цӕуы. Ис ӕфсымӕрты ингӕнтӕ, ӕнустӕм дзы бафынӕй сты рӕстдзинады ӕмӕ сӕрибары хӕстонтӕ, кӕрӕдзийы дӕр чи нӕ зыдта, фӕлӕ иу хъуыддаджы сӕрыл сӕ удтӕ чи снывонд кодта, уыдон. Ес ӕнсувӕрон зартӕ дӕр, уоми ӕносмӕ цӕрунцӕ, сӕ лӕгигъӕдӕй нӕ джиллӕн кадӕ ка кодта, етӕ. Нӕ ӕдзард финсгутӕ, уӕ рӕсугъд ӕма цубур цард иронх некӕд уодзӕнӕй Иристони кӕстӕртӕй. Наёрон нӕ хъӕбатыр, нӕ кадджын адӕм, Хо-хо!